आमच्या पुतळ्याचे दोतोर जगद सिगोरा हाचे उद्घाटन झाले. लिबरेशन हे तशें पळोवपाक गेले जाल्यार ऑटोमॅटीक जावपाचेंच. जेन्ना देश फ्री जालो तेन्ना एदीशी एक स्टेट एक पोर्चुगीज एन्क्लेव येद्या व्हडल्या देशान आसूंकूच शकनासली. सो केन्ना ना केन्ना ती एनेक्स जावपाचीच आनी एनेक्स ती जालीच. सो लिबरेशना परस व्हडलो म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासान शहर म्हणटा तो ओपिनियन पोल. कित्याक ओपिनियन पोल जर जायना आसलो जाल्यार आमकां आयडेंटिटीच आसपाची न्ही. I have spoken to the Chief Minister and I want to announce that from this academic year, once the report of this Sawant committee, which was meant to give, I think is submitted, from this academic year, this chapter will be included in the school curriculum. The party that ruled Goa for maximum time, the Congress party, has today, its president today has even faltered on the date of the opinion poll. So my charge is that the Congress party has a Maharashtra-wadi hangover. This hangover is there for a long time because people who have migrated from the Maharashtra-wadi party have come and taken hold of the Congress, and because of the bankruptcy of leadership in the Congress, they have now become leaders in the Congress party. They don't know about Goa's identity. They have ignored it so far and they will continue ignoring it. They are only responding because we as a regionalistic party have brought Goinkarpan, which is Goanness, into the forefront. The recognition of Dr. Jack Sequeira in the Legislative Assembly complex by virtue of her statue, a demand pending for a long time from the people of Goa. We intend to achieve this in a matter of time. We want the people of Goa to rally behind us, which is the only regionalistic party fighting for this, and it is a matter of time by which we will achieve this. We become politically impotent. Okay. We are politically potent at the moment. What I am trying to say is, if we don't enforce our political potency, we will be termed politically impotent. That's it. Yes. विजया सरदेसायान सांगिल्लें की दोतोराचो पुत्र कशेय भाशेन आमी ह्या वर्सा पासून हिंगा घालतली म्हूण पर्वरी सेक्रेटेरियेटान पळय वर्स काबार जालें तरी पुत्राचो कांयच खबर ना. फक्त सगळी झगडी आली बोली कांयच जायना. Not recognized by the government of Goa. One day this will happen. The dream of the Goans to see that opinion poll is on the calendar of the government. The generation which is there today, from first standard till say even SSC, they don't know who is Jack Sequeira. They don't know those 40 other people who fought to keep Goa for Goans. 50 वर्सां ओपिनियन पोलाक जावन वतकर सिनियर सिटीजनाचो इश्यू उरला. सो आज दिसून लागना हो इश्यू सिनियर सिटीजनाचो न्ही. सिनियर सिटीजनांनी गोंय तेन्ना राखला आसतलें, तांकां आमी मान दिला. ओपिनियन पोल स्क्वेअर म्हणून आमी गेल्या वर्सा केला. रवीन केळेकरान कावन्सिल ऑफ एक्शन म्हूण केलें आनी 5-5 जाणांनी बॅच करून अरेस्ट करपाची, दाखोवपाक आमची शक्ती. जायते जाण गेले भयणी, पूण म्हाका आपयली. नोताक गेल्यार सगळे जाण रावल्या रागान. ही कोण आयल्या महाराष्ट्रासान ही बायल, हिका मारूंकूच जाय. आनी व्हडली हांव मिटींग घेताली. हांव भियोंक ना. मरूंक जाय जाल्यार एक पाट मरूंक जाय आपल्या गांवांत, आपल्या लोकांक, म्हणून हांव रावली. थंय रावली. सगळे लोक एकठांय जालो. हांवें सांगलें, बांदो भयणानो, महाराष्ट्रान गेल्यार तुमी व्हडल्या दर्यान बुडटली. गोंय धाकटें पूण सारकें रेस्पेक्टाचें, आमकां बरें, आमी वयचें न्ही. हे म्हणटान सगळे जाण भुरगे आनी कोण कोण आसा ते फातरांचो पावस म्हाजेर मारलो. सगळ्यांनी फातर मारले. हिका धांवडावंकूच जाय, हिका जिती मारूंकूच जाय म्हूण. हांव भियोंक ना. देवान म्हाका शक्ती दिली.